Hai, assalamualaikum teman-teman semua, apa kabar? Semoga kalian baik-baik saja ya. Alhamdulillah saya juga baik. Cuma lagi pilek batuk. Ini baru pulang dari Begala, saya itu dari toko. Beli sayuran. Punya saya beli limun. Keluar sekarang pakai masker. Halo teman-teman, ini selamat siang waktu Arab Saudi, Timur Tengah, Makkah. Selamat malam, selamat sore yang ada di Indonesia. Ini sekarang saya habis barusan beli limun kuning-kuning begini yang besar. Kalau pilek begini, saya itu ngerendam sama air panas, direndam panas limun yang kuning-kuning begini itu dipotong bundar-bundar. Nah, begini teman-teman. Dipotong bundar-bundar ya teman-teman semua. Nih bundar-bundar begini sama kulitnya semua. Yang penting cuci dulu yang bersih. Cuci dulu bersih. Bundar-bundar begini. Saya itu nggak suka makan minum obat batuk atau minum obat pilek. Udah cukup minum air jahe. Saya itu direbus jahe atau dimasukin kayak begini aja. Nih, dimasukin ke sini ke botol air. Cuci tangan yang bersih biar nggak ada bakteri-bakteri kena minumannya. Ini buat saya sendiri ini. Kalau kakek malam sama saya dibikininnya rebus jahe sama lemon. Karena sekarang musim virus corona, katanya harus banyak minum air limun sama air jahe. Saya itu pakai air limun aja karena saya itu kalau pilek nggak suka minum obat. Kalau pilek itu minumnya obatnya ini tradisional, herbal, obat herbal. Nih ngedidihin air dulu teman-teman, tapi udah mendidih barusan itu. Udah, kalau udah mendidih ditaruh aja ke sini, taruh ke botol minuman ini. Udah begitu aja. Saya kalau ini udah begini aja, nggak pakai gula, nggak pakai madu. Nggak, kalau pakai madu itu jadi nambah kering, kena tenggorokan teman-teman. Kalau saya, tapi nggak tahu kalau yang lain. Begitu. Kalau air jahe aja sama limun, nggak suka pakai madu. Madu itu membawa kering, jadi sakit tenggorokan. Jadi kayak infeksi gitu. Kalau batuk itu berdarah apa gitu. Kalau kata orang sini itu intihab katanya. Kalau orang Arabnya itu. Ditutup, barusan dilap pakai tisu. Nah, sekarang ditutup. Nunggu agak dingin sedikit. Pakai tisu. Karena habis dicuci barusan itu. Takut ada air sabun, tapi udah bersih semua. Ditutup aja begini ya, tunggu berapa menit gitu biar agak dingin dikit, biar ininya luntur. Yang lemonnya pahit karena sama kulitnya pahit, manis ada di sini semua. Jadi ini obat batuk, obat pilek. Saya itu begini, gak suka minum obat itu, jadi suka gimana ya, suka lemes, apalagi sirup gitu. Majikan saya itu kalau saya pilek batuk gitu, udah beli obat ke Sadaliah, katanya, ke farmasi kalau di Indonesia. Kalau di sini Sadaliah namanya. Saya itu nggak suka, nggak mau, kata saya. Obat itu nggak, jadi ngantuk terus, jadi badan lemes, kurang gairah. Saya itu cukup merebus air jahe sama limun atau kayu manis. Udah aja ini, saya begini aja. Tiap hari minum itu berapa botol, tiap hari, tiap malam itu saya itu. Kalau beli lemon itu saya sampai 1 kilo 2 kilo. Udah ini begini itu
dua kali botol begini, 2 kali ngisi itu udah dibuang karena udah nggak ada kecutnya, nggak ada pahitnya. Begitu teman-teman, ini saya itu obat saya. Begitu, terima kasih teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe ya channelku, di komen, di share, di likes. Terima kasih. I love you teman-teman semua. Bye.